Na promé lugá mi kier a ekstendé palabranan di forsa i kondolensia na famia di e hóben ku a pèrdè su bida, un kaso sumamente lamentabel i mi por segurá ku lo tin un investigashon rigoroso ku ta bai tuma lugá pa wak kiko por a sosodé. Esaki ta den man di Landsrecherche. Despues di e sosedido mi tabata tin kontakto mesora ku alto mando di Kuerpo Polisial. Nan a segurá mi ku Landsrecherche a wòrdu notifiká, pues lo tin un investigashon ta bai tuma lugá i na mes momento tambe nan a brinda e zorg, manera nos ta yam'é, na e agentenan polisial involví, pasobra e ta un kaso lamentabel pa tur hende ku ta involví den esaki. Mi a komprondé tambe ku Alto Komisario a bishitá e famianan di e hóben, a hiba un bon kombersashon i a splika nan tambe ful e proseso aki pa nan tambe por tin komprenshon kon e proseso aki lo bai tuma lugá. Atrobe mi mester bisa ku esei ta bai tin hopi atenshon di nos banda sigur i na su debido tempu nos lo sòrg pa informá komunidat riba esaki tambe. Ora nos wak e proseso un ratu, e ta asina ku nos no por tolerá menasanan si kontra nos outoridatnan. Mi ta komprondé ku e ta un kaso fastioso, e ta lanta hopi emoshon serka famianan, pero tambe serka nos komunidat. I p'e motibu ei mes nos ta enfoká hopi riba e proseso, riba e investigashon ku lo bai tuma lugá. Pero di otro banda tambe nos lo duna atenshon debido na menasanan ku ta wòrdu hasí kontra nos agentenan polisial, pasobra esei den un estado di derecho simplemente nos no por i nos no lo mester kier tolerá tampoko.